Samuel pakhatna bung 12. Mipuihai kuoma Samuel thuhril. Chun Samuel chun Israel mi po pohai kuoma chun, Ngai ta u, ka kuoma in thuhrilhai po poa chun in rawl ka ngai a, lal ding chu ka siem pek ta cheu a. Tuhin ngai ta u, lal chun a lo keihruoi ta cheu, kei chu ka hung tarin ka lu khawm an ṭuk ta a. Chun ngai ta u, ka naupasalhai chu nangni lai an um a, ka tleirawla inthawkin tu chen hin ka keihruoi cheu a. Hi taka hin ka um a, Lalpa hmaa le a hriek nal hmaa hin mi sel ro le. Tu bawngchal am ka lak pek hlak a, tu sabengtung am ka lak pek hlak a, tu am ka hlem ta hlak a, tu am ka suknawmna hlak a, ka mit sukdel dingin tu kuoma inthawk am, ka mit sukdel dingin tu kuoma inthawk am thamna ka lak hlak a, thung nawk vawng ka ti cheu, a ta. Chun anni chun, I mi hlem ngai naw a, i mi suknawmna ngai bawk naw a, tu kuta inthawk khawma lak awm lo chu i lak ngai bawk nawh, an ta. Chun ama chun an kuomah, Ka kuta hin awm naw, iengkhawm in hmu naw ti vawisun hin Lalpa chu nangni laia hretu a nih, a hriek nal khawm chu hretu a nih, a ta. Chun anni chun, Ama chu hretu a nih, an ta. Chun Samuel chun mipui kuoma chun, Mosie le Aron ruottu le Aigupta rama inthawka in puhai ṭhuoi suoktu chu Lalpa a nih. Chuongchun ngir ṭhap unla, Lalpa hmaa hin Lalpain in chunga le in puhai chunga thil a lo thaw fel dan hang sutpui ka ti cheu. Aigupta rama Jakob a lut hnung khan in puhai chun Lalpa an ko a. Chuongchun Lalpa chun Mosie le Aron a tir a, anni chun in puhai chu Aigupta rama inthawkin an ṭhuoi suok a, hi hmuna hin an inumtir ta a. Nisienlakhawm Lalpa an Pathien chu an theinghil a, ama chun Hazor sipai hotu Sisera kuta le Philistine mihai kuta le Moab lal kuta a zawr a, chun anni chun an do a. Chun Lalpa chu an ko a, Lalpa chu kan nghatsan a, Baal hai, Astarot hai rawng kan bawl leiin kan lo suol ta a nih. Nisienlakhawm kan hmelmahai kuta inthawk hin mi sansuok rawh, chuongchun i rawngbawl kan tih, an ta. Chun Lalpa chun Jerubaal hai, Bedan hai, Jephtha hai, Samuel hai a tir a. In hmelma khingtieng khingtienga mihai kuta inthawkin a sansuok cheu a, hlim takin in um a. Chun Amon thlahai lal Nahas chu nangni do dingin a hung ti in hriet phing leh ka kuomah, Annaw, lalin ro mi rel pek raw se, in ti a. Lalpa Pathien chu in lal a ni zing si a, chuleiin in lal thlang le hni chu en ta u, Lalpa chun lal a siem pek ta cheu a ni hi. Lalpa chu in ṭi a, a rawng in bawl a, a rawl in ngai a, Lalpa thupek hi helsan naw a, nangni le in chunga roreltuhai le Lalpa in Pathien zuituhai in ni chun ṭhang a ta. Amiruokchu Lalpa rawl chu ngai lova, Lalpa thupek in helsan chun, in puhaiin Lalpa kut an tuor ang bawkin nangni khawma tuor in tih. Chuongchun ngir ṭhap unla, Lalpain in mithmua thil ropui tak a thaw ding hi lo en ro. Vawisun hin bu an sie kan nawm a nih. Van inrumtir ding le ruo insurtir dingin Lalpa chu ko ka ta. Chuongchun lal in hni thua hin Lalpa mithmua thil in thaw suol hi a nasatzie hi hrein hmung in tih, a ta. Chuongchun Samuel chun Lalpa chu a ko a, Lalpa chun chu ni chun van an rumtir a, ruo an surtir ta a. Chuongchun mipui chun Lalpa le Samuel chu an ṭi em em el a. Chun mipui po po chun Samuel kuoma chun, Kan thi nawna dingin Lalpa i Pathien kuoma chun i siehlawhai le i siehlawhai hi mi ṭawngṭai pek rawh. Hi thil ṭha naw tak lal kan lo hni hi kan suol po po belsatu a ni ta hi, an ta. Chun Samuel chun mipuihai kuoma chun, Ṭi naw ro, hi thil ṭha naw tak hi thaw chu in thaw ta ngei a, amiruokchu Lalpa in zui chu petsan chuong naw inla, in lungril po poin Lalpa rawng chu bawl lem ro. Iengkhawma ṭhahnem lo ding le sansuok thei lo ding cheu zuiin petsan naw ro, tep lo mei mei an ni si a. A hming ropui tak lei hin Lalpa chu a mihai ni dinga siem cheu chu Lalpa lawm zawng tak a ni si a. Kei ruok chu in ta dinga ṭawngṭai chawlin Lalpa chunga suol naw tawp ka tih. Lampui ṭha le lampui indik khik hmu pei lem ka ti cheu. Lalpa chu ṭi phawt el unla, in lungril po povin ti tak zetin a rawngbawl unla, in ta dinga thil a thaw ropuizie hi ngaituo ro khai. Amiruokchu suol taka thil in la thaw rawp chun bohmang in tih, nangni le in lal khawm. Samuel pakhatna bung 13. Philistine mihai le indona. Saula chun kum 1 ro a rel ta a. Chun Israelhai chunga kum 2 ro a rel hnung chun Saula chun Israelhai laia mi 3000 a thlang a. 2000 chu Mikmasa le Bethel tlanga Saula kuoma an um a. Chun 1000 chu Benjamin rama Gibea khuoa Jonathan kuoma an um a. Chun a dang po chu anni puon ina an fetir vawng a. Chun Jonathan chun Gibea Philistine ral vengtu sipaihai a do a. Chu chu Philistine mihai chun an lo hriet a. Chuongchun Saula chun Hebrai mihai chu lo hre seng raw hai se, tiin a ram po poa tawtawrawt an muttir a. Chun Israelhai po po chun Saula chu Philistine ral vengtu sipaihai a thaw ti le Israelhai khawmin Philistine mihai theida an phur a nih ti a lo hriet ta a. Chuongchun mipuihai chu Gilgala chun Saula kuoma an pungkhawm ta ṭeu el a. Chun Philistine mihai chu Israelhai do ding chun an inpunkhawm ta ṭeu a. Tawlailir 30000, sakawr chungchuong mi 60000, mihriem chu tuipui panga phaiphin zat zet an nih. Chun an hang fe a, Beth-aven saktieng panga Mikmasa chun ṭhanghmun an khuor a. Chun Israel mihai chun hnaw chepin an um ti an inhriet chun mihai chu an lungzing ta hle el a. Mihai chu pukahai, chimbukahai, lungpui phenahai, kulahai, khur sungahai an inbie a. Hebrai mi ṭhenkhat chu Jordan rala Gad le Gilead rama dam an tlan a. Saula ruok chu Gilgala chun a la um zing a. Mipuihai chun inthin dawr dawr pumin an zui a. Samuelin ni a ruot angin ni 7 chu a um a. Nisienlakhawm Samuel chu Gilgala chun a la fe ta naw rawp a. Chuongchun mipui chun an tlan darsan ta a. Chun Saula chun pumrawhmang thilinhlan ding le inremna thilinhlan dinghai chu hi taka hin ka kuomah hung la ro, a ta. Chuongchun pumrawhmang thilinhlan chu an hlan a. Chun hieng hi a hung na, pumrawhmang thilinhlan chu an hlan zo chun, ngai ta, Samuel chu a hung tlung ta a. Chun Saula chu chibai buk ding le ama tuok dingin a fe a. Chun Samuel chun, Ieng am a na i lo thaw chu? a ta. Chun Saula chun, Mipuihai chun an mi fe hmangsan ta a. Chun nang hlak chu ni ruot nia chun i hung tlung ta naw a. Chun Philistine mihai hlak chu Mikmasa chun an pungkhawm ta hi ka hriet si a. Chuleiin Philistine mihai chun Gilgal hin an mi hung thaw ding a ni ṭep si a. Lalpa lunginsietna hlak ka la hni si naw a, ka ta. Chuleiin pumrawhmang thilinhlan chu inhlan naw thei ka ni naw a nih, a ta. Chun Samuel chun Saula kuoma chun, I thilthaw dan hi an vetthlak ngawt el. Lalpa i Pathien thu a pek che hi i zawm naw a nih. Lalpa chun Israelhai chunga in lalna hi kumkhuoa dinga suknghet chu a tum a. Nisienlakhawm tuhin in lalna chu tawp tang a tih. Lalpan thu a pek che i zawm naw leiin Lalpa chun ama lungril ang put mi a zawng a, mihai chunga hotu ni dingin Lalpan a ruot tah, a ta. Chun Samuel chu a tho a, Gilgala inthawk chun Benjamin rama Gibea khuoa chun a hang fe a. Chun Saula chun a kuomah, Mi umhai chu a tiem a, 600 lai an na. Chun Saula le a naupa Jonathan le a kuoma mi umhai chu Benjamin rama Gibea khuoa chun an um a. Nisienlakhawm Philistine mihai chu Mikmasa chun ṭhanghmun an khuor a. Chun ralruok pawlhai chu Philistine mihai ṭhanghmuna inthawkin pawl thumin an hung suok a. Pawl khathai chun Saul rama Ophra tieng pan lampui chu an hraw a. Chun pawl khat chun Beth Horon tieng pan lampui an hraw a. Chun pawl khat chun thlaler dep Zeboim ruom tieng ngharamri lampui chu an hraw a. Israel ram pumpuia chun thir su hrim hrim an um naw a. Philistin mihai chun Hebrai mihai hin kawlhnamhai amanih, feihai amanih hi siem hlau rawi an tih, an ti a nih. Nisienlakhawm Israel mihai po po chu bawngtuthlaw dam, hnuoi inletna thir ngei dam, thir kut dam, hreipui dam, hmawl hmawra inbuk thir dam chu intat ngeitir dingin Philistin mihai kuoma an zu fe hlak a. Chuong an hnuoi inletna hmawr zum dam, an hnuoi inletna thir ngei dam, an hreipuihai, an bawngtuthlawhai a mawl pha chun, chuongchun an do ni chun Saula le Jonathan kuoma mi umhai chun kawlhnam amanih, fei amanih nei hrim hrim an um der naw a. Saula le a naupa Jonathan ruok chun an nei a. Chun Philistin ral vengtuhai sipaihai chu Mikmas kawna chun an suok ta a. Samuel pakhatna bung 14. Chun ni khat chu hieng hi a hung na, Saula naupa Jonathan chun a ralthuom chawitu tlangval kuoma chun, Hung ta, ral khing tieng Philistin mi ral vengtu sipaihai umnaa sawn va fe ngei tih, a ta. Nisienlakhawm a pa chu a hril naw a. Chun Saula chu Gibea ram hmawr tieng daia Migrona theibufai kung hnuoia a um a. Chun a kuoma mi umhai chu 600 amanih lai an na. Chun Silo khuoa thiempu Eli naupa, Phinehas naupa, Ikabod naupa, Ahitub naupa Ahija chun chu thiempu zakuosing hakin a um ve a. Chun Jonathan chu a fe ti mipuihai chun an hriet naw a. Chun Jonathanin Philistin mi ral vengtu sipaihai umnaa fe a tumna kawn le kawn inkara chun a khing tieng khing tieng chun lungpui indaw a um a. Pakhat hming chu Bozez a na, a pakhat hming chu Sene a nih. Lungpui indaw pakhat chu Mikmas hmar tieng panga um a na, a dang pakhat chu Giba zawn sim tieng panga um a nih. Chun Jonathan chun a ralthuom chawitu tlangval kuoma chun, Hung rawh, sertan lo sipaihai umnaa sawn va fe ngei tih. Lalpa chun thil a mi thaw pek khit rawi maw? Lalpa ta ding chun a tam amanih, a tlawm amanih, sandam chu iengkhawm a thei naw a um si naw a, a ta. Chun a ralthuom chawitu chun a kuomah, I lungrila um ang tak chu thaw rawh. Ngai ta, i lungril ang tak chu ka lungril a nih, a ta. Chuongchun Jonathan chu, Hung ta, an kuoma sawn va kai ei ta, van suklang ei tih. Chun ei kuoma, In kuoma kan hung hma khat chun lo um ro, an mi ti chun, ei hmuna chun ngir zing ei ta, an kuoma hang fe naw ngei ei ta. Kan kuom tieng hin hung ro, an ti ruok chun hang fe ngei ta, Lalpa ei kuta a mi pek a nih ti inchikna ning a tih, a ta. Chun an pahni chun Philistin mi ral vengtu sipaihai hmuna chun an van suklang a. Chun Philistin mihai chun, En ta u, Hebrai mihai an inbiekna khur sunga inthawkin an hung suok ta, an ta. Chun ral vengtu sipaihai umnaa mihai chun Jonathan a ralthuom chawitu chu, Hung unla, thil ieng amanih lo inentir ka ti cheu, tiin an lo ko a. Chun a ralthuom chawitu kuoma chun, Mi hung zui rawh khai, Lalpa chun anni chu Israelhai kuta a pek ta a nih, a ta. Chuongchun Jonathan chu a kut le a ke hmangin a hang lawn a, a ralthuom chawitu chun a zui a. Chun anni chu Jonathan hmaa chun an tlu ta zawt zawt a, a ralthuom chawitu chun a hung that ve pei a. Chuongchun Jonathan le a ralthuom chawituin an that hmasa tak ṭum chun lo fing chenve hmun ding ang vela hin mi 20 amanih lai an that a nih. Chun rikhmuna mihai, phula mi dam, mipuihai po po chu an inthin a. Chun ral vengtu sipaihai le ral rukhai khawm chu an inthin ve a. Chun simkhawlei hnuoi an hning a, nasa taka inthinna a um a. Chun Benjamin ram Gibea Saula ral vengtuhai chun an hang thlir vel a, ngai ta, mipuihai chu an ṭe dar hum hum a, khing tieng khing tienga an invak nuoi nuoi el a. Chuongchun Saula chun a kuoma mipui umhai kuoma chun, Tuhin intiem unla, tuhai am an na a kim naw, a ta. Chun anni an hang intiem chun, ngai ta, Jonathan le a ralthuom chawitu chu an lo um ve ta naw a. Chun Saula chun Ahija kuoma chun, Pathien bawm chu hang la raw khai, a ta. Chuong lai chun Pathien bawm chu Israel thlahai laia um a na. Chun hieng hi a hung na, Saula thiempu a biek zing lai dam chun Philistin mihai riebûk tienga buoi mur mur chu a zuol ta deu deu a. Chun Saula chun thiempu kuoma chun, I kut la rawh, a ta. Chuongchun Saula le mipuihai po po chu an fe khawm a, indonaa chun an fe ta a. Chun ngai ta, anni le anni chu kawlhnamin an inthaw ta rak el a, chuongchun an buoi ta nuk nuk el a. Chuongchun chuong lai ram vela mi riekhmuna hang fe ve kha hma tienga mihai khawm chu Saula le Jonathan kuoma um Israel mihai kuoma chun an hung ṭhang ve ta a. Chuong ang bawkin Ephraim tlang rama Israel mi inbihmang po pohai khawm khan Philistin mihai an tlan hmang ti an lo hriet a, anni khawm chu indonaa chun ṭhangin an hnawt zui ve ta ngat ngat a. Chuongchun Lalpain chu ni chun Israel mihai chu a sanhim ta a. Chun Beth-aven tlung rakin an thaw a. Chun chu ni chun Israel mihai chu an lung a zing a, nisienlakhawm Saula chun, Ka hmelmahai chunga phuba ka lak a, khuo a hung inhnu hmaa tukhawma bu a fak chun ṭawngse phurin um raw se, tiin mipui chu a vau a. Chuongchun tukhawma bu chu intem khawm an intem der naw a. Chun mipui po pohai chun ramhnuoi an va tlung a, hnuoia chun khuoizu dam a lo um a. Chun mipuihaiin ramhnuoi an va tlung chun ngai ta, khuoizu dam a lo luong a, nisienlakhawm tukhawma an liek nawh. Mipuihai chun inkhamna chu an ṭi leiin, nisienlakhawm Jonathan chun a pa chu mipuihai laia inkham a, a vau a hriet ve naw a. Chuongchun a hmawl chawi hmawr chu khuoithlara chun a sunphum a, a liek a, chuongchun a hung har huoi ta a. Chuongchun mipui laia mi pakhat chun a lo dawn a, I pa chun mipuihai hi vawisuna bu fa taphawt chu ṭawngse phurin um raw se, tiin a mi vau tlat a, mipuihai khawm an chau hle hrim a, a ta. Chuongchun Jonathan chun, Ka pa hin a ramin a suklungzing zo an tah. En ta u, khuoizu tlawmte ka hang intem leiin ka har tak zie hi. Mipui hin an ral lak thil an hmu taphawt vawisun hin a nuom nuomin fa thei hai sienla lem chu a va nasa nawk zuol awm de. Chuleitak chun Philistin mihai chu ei that nasa thei naw pha a ni hi, a ta. Chuongchun chu ni chun Mikmasa inthawkin Aijalon chenin Philistin mihai chu an do a. Chun mipuihai chu an chau ta hle el a. Chuongchun mipuihai chun an ral lak thilhai chu a bawin an baw a, beramhai, bawngchalhai, keltehai an man a, hnuoia chun an sukhlum a. Mipuihai chun a thisen pumin an fak el ta a. Chuongchun ngai ta, mipuihai chun thisen puma fain Lalpa chunga thil an suksuol ta, tiin Saula chun an hril a. Chun ama chun, Ringmaw um takin thil in thaw a nih, lunglien tak mi hung inhlum pek ro, a ta. Chun Saula chun mipuihai lai chun, Invak dar vawng unla, an kuomah, Mi tinin a bawngchal le beram ka kuomah hung la sienla, hi taka hin hung that ve sienla, fa raw se, a thisen puma fa a Lalpa chunga thil suksuol lovin a tih, va ti ro khai, a ta. Chun chu zan chun mi po po chun mani bawngchal an hung kei seng a, chutaka chun an that a. Chun Saula chun Lalpa ta dingin maicham a siem a, chu chu Lalpa ta dinga maicham a siem hmasa tak a nih. Chun Saula chun zana Philistin mihai chu zu thaw inla, zingkar var chenin rawk ei tiu khai, tukhawm hla hrim hrim nei naw ei tiu, a ta. Chun anni chun, Ṭha i ti ang angin thaw rawh, an ta. Thiempu ruok chun, Hi lai hin Pathien hnai phawt ei tiu khai, a ta. Chun Saula chun Pathien a rawn a, Philistin mihai chu ka zu thaw ding am a nih, Israelhai kuta i pek ding am a nih, a ta. Nisienlakhawm chu ni chun a dawn naw a. Chun Saula chun, Nangni mipui hotuhai po po kha hung hnai ta u khai, vawisun hin a ieng tak am ei thaw suol a na ti hriet tum ei, vawisun hin ieng tak am ei thaw suol a na ti hriet tum ei tiu khai. Israelhai sandam hlaktu Lalpa hringna salin ka hril a nih. Ka naupa Jonathan thilthaw khawm lo ni a, ni chun lo, ka naupa Jonathan thilthaw khawm lo ni a ni chun a thi ngei ngei ding a nih, a ta. Nisienlakhawm mipui laia mi chun tukhawm a dawn hrim hrim an um naw a. Chuongchun Israelhai po po kuoma chun, Nangni hi a tumin um khawm unla, chun kei le ka naupa Jonathan hi a tumin um kan tih, a ta. Chun mipuihai chun Saula kuomah, Ṭha i ti ang angin thaw rawh, an ta. Chuongchun Saula chun, Lalpa Israelhai Pathien kuoma chun thudik tak chu mi hril rawh, a ta. Chun aisan chu Jonathan le Saula chunga chun a tlu a, mipuihai ruok chu an fihlim a. Chun Saula chun, Kei le ka naupa Jonathan kara aisan ro, a ta. Chuongchun Jonathan chunga a tlu ta a. Chun Saula chun Jonathan kuoma chun, Ieng am a na i thaw mi hril rawh khai, a ta. Chun Jonathan chun a hril a, Ka hmawlchawi hmawrin khuoizu tlawmte kan tem ngei el a, ngai ta, ka thi ngei ding a nih, a ta. Chun Saula chun, Pathien chu a thaw thawin thaw el sienla, chu neka nasa khawma i thi ngei ding a nih, Jonathan, a ta. Chun mipuihai chun Saula kuoma chun, Israelhai laia hi sandamna ropui tak thawtu Jonathan hi a thi el ding maw? Teu lo ve, Lalpa hringna salin kan hril a nih, a sam zai khat khawm hi hnuoia tla hlek naw ni. Vawisun hin Pathien sin a thawpui a ni si a, an ta. Chuongchun mipui chun Jonathan chu thi lo dingin an sanhim ta a. Chuongchun Saulan Philistin mihai a hnawt chu a kirsan ta a. Chun Philistin mihai khawm chu anni umna hmuna an fe ta a. Chun Saula chu Israelhai chunga roreltua a hang ṭhang chun kil tina a hmelma, Moab mihai, Amon thlahai, Edom mihai, Zoba lalhai dam, Philistin mihai chu a do va, an herna tieng taphawt chun a hne pei el a, huoi takin a thaw a, Amalek mihai chu a hne a, Israel mihai chu anni rawk hlaktuhai kuta inthawkin a sansuok a nih. Chun Saula naupasalhai chu Jonathan hai, Isvi hai, Malkisu hai an na. Chun a nau nuhmei pahnihai hming chu hienghai hi an nih. A upa lem hming chu Merab a na, a naupang lem hming chu Mikal a nih. Chun Saula nuhmei hming chu Ahinoam, Ahimaaz naunu a nih. Chun a sipai pawlhai hotu hming chu Abner, Saula pa mi Nera naupa a nih. Chun Kis chu Saula pa a na. Chun Abner pa Nera chu Abiel naupa a nih. Chuongchun Saula dam sung po chu Philistin mihai le hin nasa takin an indo hlak a. Chun Saula chun mi hrat amanih, mi huoisen amanih a hmu taphawt chu a lak pei hlak a. Samuel pakhatna bung 15. Saula thu awi nawna le hnawla a umna. Chun Samuel chun Saula kuomah, Lalpan a mi Israelhai chunga lal dinga hriek nal ding che khan a mi tir a. Chuongchun Lalpa thuhril rawl chu ngai ta khai. Sipaihai Lalpa chun Amalek mihaiin Israelhai chunga an thilthaw, Aigupta rama inthawka an hung suok laia an lo hlu dan dam kha kan chik zing a. Amalek mihai do dingin fe la, an thil nei po po hla hrim hrim nei der lovin sukbohmang vawng rawh. Nuhmei pasal le naute khawm, nene ne laihai dam, bawngchal dam, sanghawngsei dam, sabengtung dam le sukhlum vawng rawh, a ti a nih, a ta. Chuongchun Saula chun mipuihai chu a ko khawm a, Telem khuoa chun a tiem a, Israel rama inthawkin sipai 200,000 le Juda rama mi 10,000 an nih. Chun Saula chun Amalek mihai khuo chu a zu tlung a, ruoma chun a lo lambun a. Chun Saula chun Ken mihai kuoma chun, Hung suok unla, Amalek mihai laia inthawk hin insie fihlim ro. Chuong naw chun sukhlum sa rawi ka ti cheu. Nangni chun chu Israel thlahai po po Aigupta rama inthawka an hung suok khan in lo lunginsiet si a, a ta. Chuongchun Ken mihai chu Amalek mihai laia inthawk chun an suok ta a. Chuongchun Saula chun Amalek mihai chu Havila inthawka Aigupta ram dep Sur chenin a hnawt a. Chun Amalek mihai lal Agag chu a hringin a man a, mipuihai chu an rengin kawlhnamin a sat hlum vawng a. Amiruokchu Saula le mipuihai chun Agag chu an hla a, beram ṭha ṭhahai, bawngchal ṭha ṭhahai, a thau thau dam, beramte a ṭha po po le chuonghai chu an sukhlum nuom naw a, a ṭha naw le an dit naw po chu an sukhlum vawng a. Chun Lalpa thu chu Samuel kuomah a hung tlung a, Saula hi lala ka ruot hi pawi ka ti ngawt el, a mi zui lai zing a mi petsan a, ka thupek angin a thaw si naw a, a ta. Chun Samuel chu a lung a sen a, zan khawvarin Lalpa chu a ko a. Chun Samuel chu Saula tuok dingin zingkar chun a tho a. Chun Saula chu Karmela a fe a, ngai ta, chutaka chun hriet zingna lung a phun a. Chun a kir nawk a, a fe pei a, Gilgala chun a zu fe a, tiin Samuel chu an hril a. Chun Samuel chu Saula kuom tieng chun a fe ta a. Chun Saula chun a kuomah, Lalpan malsawm raw se che, Lalpa thupek ang chun ka thaw ta, a ta. Chun Samuel chun chuong beram inbena inbe kanaa hung lut le bawngchal inbu ka hang hriet chu iengtizie am a na, a ta. Chun Saula chun, Amalek mihai ta an hung lak pek a nih. Lalpa i Pathien kuoma inthawina dingin mipuihaiin beram ṭha ṭhahai le bawngchal ṭha an hla a nih. Chun a dang po po chu ka sukhlum vawng a nih, a ta. Chuongchun Samuel chun Saula kuomah, Ngai ta, zani zan Lalpa thu ka kuomah a hril a, hril ka ti che, a ta. Ama chun a kuomah, Hril rawh khai, a ta. Chun Samuel chun, Nanga ngaia mi chin tak i ni lai khan Israelhai hotu dinga siem i ni naw am a nih? Chun Lalpa chun Israelhai lal dingin hriek a nal che a. Chun Lalpa chun a tir suok che a, Fe la, mi suolhai Amalek mihai chu sukhlum vawng la, an sukbohmang der hmakhat chun thaw pei rawh, a ti che a. Iengdinga Lalpa thu chu zawm lova ral lak thil chu a boa i boa, Lalpa mithmua thil ṭha naw i thaw el am a na, a ta. Chun Saula chun Samuel kuomah, E, Lalpa thu ka zawm annawm, Lalpa mi tirna tieng chun ka fe a, Amalek lal Agag ka hung man a, Amalek mihai chu ka sukhlum vawng annawm. Amiruokchu mipuihai chun ral lak thil beramhai, bawngchalhai sukbohmang ding laia a ṭha ṭhahai chu Gilgal khuoa Lalpa i Pathien kuoma inthawina dingin an hung lak a nih, a ta. Chun Samuel chun, Lalpa chun ama thu zawm chu a lawm angin pumrawhmang thilinhlanhai le inthawinahai hi a lawm am a nih? Ngai ta, inthawi nekin thuawi chu a ṭha lem a, beramchal thau nekin a thupawm chu a ṭha lem a nih. Helna hi aisan thiemhai suolhai le an ang a, kawmawna hi milem biekna tluk a nih. Lalpa thu i dit naw leiin ama khawma i lal nina a hnawl ta che a nih, a ta. Chun Saula chun Samuel kuoma chun, Thil ka suksuol der a ni chu, Lalpa thupek le i thu ka lo bawsiet a ni zing chu ti, mipuihai ka ṭi a, an rawl ka lo ngai leiin, chuleiin ka suol chu ngaidam a, Lalpa ka biek theina dingin mi fepui nawk rawh, a ta. Chun Samuel chun Saula kuomah, Fepui naw tawp ka ti che, Lalpa thu chu i dit si naw a, chun Lalpa khawmin Israelhai lal dingin a dit bik ta naw che a nih, a ta. Chuongchun Samuel chu fe dinga a hang inher chun a puon hmawr chu Saula chun a chel a, an ek ta a. Chun Samuel chun a kuomah, Vawisuna inthawk hin Lalpa chun Israel ram hi a nei pek ta che a, i neka ṭha lem mi pakhat a pek ta a nih. Chun Israelhai ropuina chu inkhel naw ni a, inkir bawk naw ni, mihriem anga inkir nawk el mi a ni nawh, a ta. Chuongchun ama chun, Ka lo suol an ta a, nisienlakhawm ka mihai, upahai le Israelhai hmaa hin mi inza dingin ka ngen che a nih. Chun Lalpa i Pathien ka biek theina dingin mi fepui hram bawk la, a ta. Chuongchun Samuel chun Saula chu a fepui ta a, Saula chun Lalpa chu a biek ta a. Chuongchun Samuel chun, Amalek mihai lal Agag chu ka kuomah hung ṭhuoi ro, a ta. Chuongchun Agag chu a kuoma chun inthin pumin a va fe a. Chun Agag chun, Thina kha chu ka pumpel ta chu ni awm tak a na, a ta. Chun Samuel chun, I kawlhnamin nuhmeihai nau boa a siem angin i nu khawm nuhmei laia nau bo mi ning a tih, a ta. Chuongchun Samuel chun Agag chu Gilgal khuoa chun Lalpa hmaa a sat nawi neng el ta a. Chun Samuel chu Rama khuoah a fe a. Chun Saula chu a umna khuo Gibea chun a hang fe a. Chuongchun Samuel chun a thi ni chun Saula chu a sir nawk ta naw a. Samuel chu Saula leiin lungngai chu a lungngai a nih. Chun Lalpa khawma Israelhai lal dinga Saula a lo siem pek chu poi a ti a nih. Samuel pakhatna bung 16. David lal dinga hriek nala a um thu. Chuongchun Lalpa chu Samuel kuomah, Israel mihai lal dinga ka dit ta naw hnung Saula lei hin ieng chen am i lungngai ding a ni leh? I bura hriek thun sip la, fe rawh, Bethlehem mi Jesai kuoma ka tir ding che a nih. A naupasalhai laia mi lal dingin ka ruot zing ta a nih, a ta. Chun Samuel chun, Iengtin am fe thei ka ti leh? Saula chun a lo hriet chun mi sukhlum el a tih, a ta. Chun Lalpa chun, Bawng la ṭhuoi la, Lalpa kuoma inthawi dinga hung ka nih, ti el rawh. Chun inthawinaa chun Jesai chu ko la, chun i thaw ding chu hril ka ti che a, chun a hming ka hril che chu hriek mi nal pek rawh, a ta. Chuongchun Samuel chun Lalpa hril ang chun a thaw a, Bethlehema chun a fe ta a. Chun khuoa upahai chun inthin pumin ama an lo tuok a, Thu ṭhaa hung am i ni a? an lo ti a. Chun ama chun, Thu ṭhaa hung ni e, Lalpa kuoma inthawi dinga hung ka nih, insukthieng unla, inthawinaa hung ve ro, a ta. Chun Jesai le a naupasalhai chu a sukthieng a, inthawinaa chun a ko ve a. Chun hieng hi a hung na, an hung chun Eliab chu a lo en a, Lalpa hriek nal chu a hmaa um hi a ni ngei el, a ta. Nisienlakhawm Lalpa chun Samuel kuoma chun, A hmel tieng amanih, a insang tieng amanih en naw rawh, ama hi chu ka dit naw a nih. Lalpa chun mihriem en dan angin a en ve si naw a, mihriem chun puo tieng inlang dan a en hlak a, Lalpa ruok chun lungril tieng a en lem hlak a nih, a ta. Chun Jesai chun Abinadab a hei ko a, Samuel hmaa chun an fetir a, ama chun, Hi khawm hi Lalpa thlang a la ni nawh, a ta. Chun Jesai chu Sama a van fetir nawk a, ama chun, Hi khawm hi Lalpa thlang a la ni naw ta rawp, a ta. Chuongchun Jesai chun a naupasal pasarihai chu Samuel hmaa chun an fetir a. Chun Samuel chun Jesai kuomah, Hi taka hin i nauhai an um kim vawng am? a ta. Chun ama chun, Naupang tak a la um a, ngai ta, beram a veng a nih, a ta. Chun Samuel chun Jesai kuomah, Van kotir rawh khai, a hung tlung hma khat chun ei ṭhung naw ding a nih, a ta. Chuongchun a van kotir a, a hung ṭhuoi a, ama chu sar veng vawng, mitmeng mawi tak, en dawl tak el hi a na. Chun Lalpa chun, Tho la, hriek nal rawh, hi ngei hi a nih, a ta. Chuongchun Samuel chun hriek bur chu a lak a, a unauhai lai chun ama chu hriek a nal a. Chuongchun Lalpa thlarau chu nasa takin chu nia inthawk chun David chunga chun a hung tlung ta a. Chuongchun Samuel chu a tho va, Rama khuoah a fe ta a. Saula hmaa Davidin ṭingṭang a kei. Chun Lalpa thlarau ruok chun Saula chu a suoksan a, Lalpa tirkhawhriin ama chu a sukbuoi a. Chun Saula siehlawhai chun a kuomah, Ngai ta, Pathien tirkhawhriin a sukbuoi che a nih. Tun ka lalpa hi a siehlaw i hmaa umhai hi ṭingṭang kei thiem tak zawng ding thu mi pe rawh khai. Chuongchun Pathien tirkhawhriin a man pha che khawm ṭingṭang chu kei a ta ṭha el hlak a tih, an ta. Chun Saula chun a siehlawhai kuoma chun, Ṭingṭang kei thiem tak chu mi hung zawng pek unla, ka kuoma hung ṭhuoi ro le, a ta. Chuongchun tlangval pakhat chun a dawn a, a kuomah, Ngai ta, Bethlehem mi Jesai nau pakhat chu ka hmu ta a, ama chu ṭingṭang kei thiem tak, mi huoi tak, indo mi, thuhril thiem tak, hmel ṭha tak a nih. A kuomah Lalpa khawm a um a nih, a ta. Chuongchun Saula chu Jesai kuoma chun mi a tir a, I naupa David beram venga um chu ka kuoma hung tir rawh, a ta. Chun Jesai chun sabengtung beiphur khat le uoin bur khat le kelte a lak a, a naupa David chu Saula pek dingin an chawitir a. Chun David chun Saula kuom chu a va tlung a, a hmaa chun a va ngir a, ama chun a lo ngaina em em el a, a ralthuom chawituah a ṭhang ta a. Chun Saula chun Jesai kuomah, David hi ka kuoma um raw se, Ka mit a tlung hle el, tia hril dingin mi a tir a. Chun hieng hi a hung na, Pathien tirkhawhrin Saula chu a man po leh David chu ṭingṭang a lak a, a kei hlak a. Chuongchun Saula chu a hung har a, a ṭha nawk hlak a. Chun khawhri chun a suoksan hlak a. Samuel pakhatna bung 17. Davidin Goliath a that. Chun Philistin mihai chun indo dingin an sipaihai an kei khawm ṭeu el a, Judai ram sung Soko khuoa an pung khawm a, Ephes Dammim hmuna Soko khuo le Azek khuo inkara chun ṭhanghmun an khuor a. Chun Saula le Israel mihai chu an pung khawm a, Ela ruoma ṭhanghmun an khuor a, Philistin mihai chu lo dang dingin an inzar dar a. Chun Philistin mihai chu tlang panga an um a, chun Israel mihai chu khingtieng tlang panga an um a, an inkara chun ruom a um a. Chun Philistin mihai ṭhanghmuna inthawk chun an mi hrat Goliath, Gath khuoa mi tawngruk le khap khata insang hi a hung suok a, dar lukhum hi a khum a. A awmphaw a hak a, a awmphaw rikzie chu mawn 2 a nih. A ngala chun dar ngalphaw a bun a, a ruongzanga chun dar fei a pai a, a fei ngul chu thimkawl ang hi a nih, a na, a fei lu chu ser 10-a rik a nih. Chun a phaw chawitu chu a hmaa chun a fe a, chun a ngir a, Israelhai sipaihai chu a ko va, a kuoma, Iengdinga indo dinga in hung inzar dar am a na? Kei Philistin mi, nangni Saula siehlawhai in ni naw am a nih? Mi inthlang unla, ka kuoma hung thla raw se. A mi thaw thei a, a mi sukhlum chun in siehlawa um ka ta, amiruokchu keiin ka ngam a, ka sukhlum chun ka siehlawa um in ta, kan rawngbawl in tih, a ta. Chun Philistin mihai chun, Vawisun hin Israel sipaihai chu ka ko chau a nih. Mi pakhat hung tho unla, lo inbei kan tih, a ta. Chun Saula le Israelhai po po chun Philistin mi thu hril chu an hriet chun an ṭi a, an lau ta em em el a. Chun David chu Jesai naupa a na, ama chu Bethlehem Judaa Ephrath mi kha a nih. Jesai chun naupasal pariet a nei a, ama chu Saula inlal lai chun tar tak an ta a, tar sia ngai an ta. Chun Jesai naupasal upahai pathum chun indona chun Saula an zui a, a naupasal pa a na, a dawttu Abinadab, a pathumna chu Sama a nih. Chun David chu a naupang tak a na, chun a upahai pathum chu Saula an zui a. David chu Saula kuoma inthawkin a pa beram enkawl dingin Bethlehema chun a va fe hlak a. Chun Philistin mi chun zingkar le zantieng po hin a va hnai hlak a, ni 40 sung zet chu a va intar lang a. Chun Jesai chu a naupa David kuoma chun, Buzeu efa 1 le beitlang 10 hi chawi la, i unauhai kuoma rikhmuna va fepui vak raw khai. Chun bawngnene kieng tlang 10 hi an pawla 1000 hotu chawi pek la. Chun i unauhai iengtin am an um hung indawn la, an chanchin hrietna hung hawn rawh. Saula le anni le Israel mihai po po chu Philistin mihai dova Ela ruoma um an um a, a ta. Chun David chu zingkar a tho va, beramhai chu vengtu pakhat an kawltir a, Jesaiin thu a pek ang chun a chawi a, a fe ta a. Chun indona hmuna suok mek sipaihai chu inbei dinga an lo khek dur dur lai takin ama chu tawlailir umna hmun chu a va tlung a. Chun Israel mihai le Philistin mihai chu indo ding chun an lo inzar a, sipai le sipai chu an lo inep a. Chun David chun a thuomhnaw chu thuomhnaw enkawltu kuoma chun a sie a, sipaihai kuom tieng chun a va tlan a, a uhai chu chibai a va buk a. Chun anni a biek lai chun, ngai ta, an mi hrat Gath khuoa Philistin mi a hming Goliath chu Philistin mihai sipai pawl laia chu a hung suok a, a thu hril ngai bawk kha a hung hril a. Chu chu David chun a lo hriet zing a. Chun Israel mihai po po chun ama chu an hei hmu chun an tlansie a, an ṭi ta em em a. Chun Israel mihai chun, Kha mihriem a hung suok pa kha in hmu am? Israel mihai cho dinga hung suok a ni ngei el. Tukhawm ama sukhlum taphawt chu lalin ama chu sum tiengin sum tiengin sukhausang a ta. Chun a naunu pieng a ta, chun a pa sungkuohai chu Israelhai lai hin zalen takin inumtir a tih, an ta. Chun David chun a kawla ngirhai kuoma chun, Hi Philistin mi hi sukhluma, Israelhai hmingsietna sukbotu chu iengti anga thaw ding am ning a ta? Hi sertan lo Philistin mi hi tu am a na, Pathien hring sipaihai a hei cho vei chu, a ta. Chun mipuihai chun hieng ang hin an dawn a, A sukhlumtu taphawt chu kan hril anga kha thaw ding a nih, an ta. Chun a u, a upa tak Eliab chun mihai kuoma thu hril lai chu a lo hriet a. Chuongchun Eliab chu David chunga chun a lung a sen ta thut a, Iengdinga i hung thla ve am a na? Thlalera beram tlawmte um kha tu am in vengtir le? I chapozie le i lungril ṭhat nawzie ka hriet a nih. Indo dam en dingin i hung vei nawk a, a ta. Chun David chun, Ieng am ka thaw ta le? A san a um naw am a nih, a ta. Chun ama chun midang kuom tienga nghatsana a hril ngai bawk a hril a. Chun mipuihai chun a hmaa an dawn ang bawk khan an dawn a. Chun David thu hril chu an hrietin Saula kuoma an hril sawng a. Chun ama chun a ko va. Chun David chun Saula kuoma, Ama lei chun tu lungril khawm ṭi naw raw se, i siehlaw hin chu Philistin mi chu va thawng ka tih, a ta. Chun Saulan David kuoma, Nang chu Philistin mi chu thaw dingin fe thei em naw ti ni, tleirawl a la ni si a, ama chu a tleirawl tira inthawka indo mi a ni si a, a ta. Chun David chun Saula kuoma, I siehlaw hin ka pa beram ka veng hlak a, sakeibaknei amanih, savawm amanih a hung a, beram ruol laia beramte dam a lak hin ka hnawt a, ka thaw a, a baua inthawk chu ka sansuok hlak a nih. Chun mi thaw dinga a hung inthawk dam hin a bak hmula ka man a, ka thaw a, ka sukhlum hlak a nih. I siehlaw hin sakeibaknei le savawm khawm ka sukhlum ve ve ta hlak a. Chu sertan lo Philistin mi chu anni ang bawk chun um vel a tih. Pathien hring sipaihai a cho vei a, a ta. David bawk chun, Sakeibaknei kutbawra inthawk le savawm kutbawra inthawk mi sansuoktu Lalpa chun chu Philistin mi kuta inthawk chun mi sansuok a tih, a ta. Chun Saula chun David kuoma chun, Fe rawh le, i kuoma Lalpa um raw se, a ta. Chun Saula chun David chu ama thuomin an thuom a, dar lukhum an khumtir a, awmphaw an haktir a. Chun David chun thuom chunga chun a kawlhnam a pai a, a fe a hang tum a, chuong ang chun a la thaw sin ngai si naw a. Chun David chun Saula kuoma, Ka fepui thei der awm naw a, hieng ang hin ka la thaw sin ngai naw a nih, a ta. Chuongchun David chun an hlip ta a. Chun a hmawl chu a chawi a, vadungtea lung inmum ṭhel ṭhawl panga a thlang a, beram vengna ip mansaa chun a pai a. Chun a saihli chu a chawi a, Philistin mi chu a va hnai ta a. Chun Philistin mi chu a hung a, David chu a hung pan hnai a. Chun phaw chawitu chu a hmaa chun a fe a. Chun Philistin mi chu a hang ngha vel a, David chu a hmu chun a hmusit hle el a, sar hler hlawr, mitmeng mawi tak, tleirawl el a ni si a. Chuongchun Philistin mi chun David kuoma chun, Ui am ka nia, hmawl le dam i mi hung pan el chu le, a ta. Chuongchun Philistin mi chun a pathienhai salin David chu ṭawngsie an phur ta a. Chun Philistin mi chu David kuoma, Hung ta, i sahai kha ramsahai le chungleng vatehai lo infaktir ka tih, a ta. Chuongchun David chun Philistin mi kuoma chun, Nang chu kawlhnam dam, fei dam, phaw dam chawiin i hung inthawk a, kei chu sipaihai Lalpa, Israelhai Lalpa i cho hmingin ka hung inthawk lem a nih. Vawisun hin Lalpan nang hi ka kuta a mi pek ding a nih. Chun that ka ti che a, i lu ka tan pek ding che a nih. Chun Philistin sipaihai ruok chu vawisun hin ramsahai le chungleng vatehai kan faktir ding a nih. Chuongchun hnuoi chunga mi po po hin Israelhai lai hin Pathien a um ti hre thei an tih. Chun hi taka pungkhawmhai po po hin Lalpa chun kawlhnam le feiin a sandam naw ti hre thei an tih. Indona chu Lalpa indona a ni si a, ama chun ka kuta hin nangni hi a mi pek ding a nih, a ta. Chun hieng hi a hung na, Philistin mi chu a hung inthawka David chu thaw dinga a hung hnai chun, David chu sipaihai tieng chun Philistin mi chu thaw dingin a tlan ta vat a. Chun David chun a ip chu a hang pur a, lung a kei dawk a, a saihli chun a hei per a, Philistin mi chu a chal par taka chun a hei deng a, a chala chun lung chu a lut a, a tlu a, a bawkkhup ta ru el a. Chuongchun David chun Philistin mi chu saihli le lungin a ngam a, Philistin mi chu a deng a, a that ta a. David chun kawlhnam a chawi naw a. Chuongchun David chu a tlan a, Philistin mi kawla chun a va ngir a, a kawlhnam chu a lak a, a bawma inthawk chun a phawi a. Chun chu chun a that a, a lu a tan a. Chun Philistin mihai chun an mi hrat chu a thi ti an hriet chun an tlanse ta a. Chun Israel mihai le Juda mihai chu an tho va, an khek a. Philistin mihai chu Gath chen le Ekron kul kawtkhar chen rakin an hnawt ta a. Chun Philistin mihai laia hliemhai chu Saaraim lampuiin tluonin Gath le Ekron chen chun an tlu pheng phung el a. Chun Israel thlahai chun Philistin mihai an hnawt chu an kirsan a, an riebuk chu an sawn ta a. Chun David chun Philistin mi lu a lak a, Jerusalema a fepui a, a ralthuom ruok chu a puon inah a sie a. Chun Saulan Philistin mihai thaw dinga David a fe lai a hmu khan, sipai hotu Abner kuoma chun, Abner, hi tleirawl hi tu nau am a na? a ta. Chun Abner chun, I hringna salin ka hril a nih, aw lalpa, ka hriet der nawh, a ta. Chun lal chun, Hi naupang hi tu nau am a na? Indawn suok raw khai, a ta. Chun David chu Philistin mi a that hnunga a hung tlung chun, Abner chun a ṭhuoi a, Philistin mi lu chu chawi pumin Saula kuoma a fepui a. Chun Saula chun, Tu naupa am i na, tlangval? a ta. Chun David chun a kuomah, Bethlehem mi i siehlaw Jesai naupa ka nih, a ta, a dawn a. Samuel pakhatna bung 18. Jonathanin David le an kara thu a thlung. Chun hieng hi a hung na, Saula kuoma Davidin thu a hril zo chun, Jonathan hringna le David hringna chu a lo inzawm ta chie el a. Chuongchun Jonathan chun ama hringna a hmangai ang charin a hmangai ta a. Chun Saula chun chu ni chun a chel ta nghal a, a pa ina chun an fetir phal ta naw a. Chuongchun Jonathan le David chun thu an thlung a, ama hringna ang chie a hmangai leiin. Chun Jonathan chu a puon sil lai a hlip a, David chu a pek a, thuom le kawlhnam le a thalhngul le a kawng khitna chenin a pek a. Chun Saula chun a tirna taphawta chun David chu a fe hlak a, fel takin a chang pei a. Chun Saula chun ralkap mihai hotu dingin a siem a, chu chu mi po po ngaia le Saula siehlawhai ngaia khawm a ṭha em em a. Saulan David a thik ṭan. Chun hieng hi a hung na, Davidin Philistin mi a that hnung chun ralkaphai chu an hung kir a. Israel mi khaw tina nuhmeihai chun hla sak le lam pumin khuongte le thil inri theihai le hlim takin lal Saula tuok dingin an hung suok a. Chun nuhmeihai chun lam pumin hlain an inzawt a. Saulan a sanga sang a that a, Davidin a singa sing a that a, an ta. Chuongchun Saula chu a lung a sen ta viu el a, chuong thu chun ama a suklawm naw hle el a. David chu a singa sing thatah an ngai a, kei ruok chu a sanga sang chau that an mi ngai a. Ram ti chau lo chu iengtin am a nei ding dang a um ta leh, a ta. Chuongchun chu nia inthawk chun Saula chun David chu a thik a. Chun hieng hi a hung na, a zinga chun Pathien tirkhawhri Saula chunga chun a hung tlung ta rak a, in sunga chun thu chu a hril ta nul nul el a. Chun David chun ni danga a thaw dan ang bawkin ṭingṭang a kei a, Saula chun a fei chu a chawi zing a. Chun Saula chun fei chu a hang inlet a, Banga sawn David khaw de tlat ka tih, a ta. Banga sawn David khaw de tlat ka tih, a ta. David chun vawi hni an kinsan a, chun a kuomah Lalpa a um lei le Saula chu a fesan leiin Saula chun David chu a ṭi a. Chuleiin Saula chun a kuoma inthawkin an sawntir a, 1000 chunga sipai hotuah a siem a. Chun mipuihai lai chun a lutin a suok hlak a. Chun David chu a thilthaw taphawta fel takin a chang hlak a, Lalpa chu a kuoma a um a. Chun Saula chun fel takin a chang hlak ti a hmuin a ṭi hle el a. Nisienlakhawm Israelhai lal Judahai po po chu David chu an ngaina em em a, anni laia luta suok hlak a ni si a. Chun Saula chun David kuoma, Ngai ta, ka nau nuhmei upa lem Merab hi nuhmeia inneitir ka ti che. Huoi takin mi ṭan phawt el la, Lalpa indonahai chu do rawh, a ta. Saula chun, Kei chun chu a chunga hin kut thlak lovin Philistin mihai thlak lem raw se, a ti a nih. Chun David chun Saula kuoma, Tu am ka na, ka hringna le Israelhai lai ka pa sunghai le ieng am an na, lal makpa ka hang nina san ding chu, a ta. Nisienlakhawm hieng hi a hung na, Saula naunu Merab chu David inneitir a hung hun chun Meholat mi Adriel nuhmei dingin a pek ta lem a. Chun Saula naunu Mikal chun David chu a hmangai a, Saula chu a hril a, chu chun a suklawm a. Chun Saula chun a awkna chang a hung ni theina ding le Philistin mihai a chunga kut an thlak theina dingin ama hi peng ka tih, a ta. Chuleiin Saula chun David kuoma chun a hril nawn a, Vawisun hin ka makpa ning i tih, a ta. Chuongchun Saula chun a siehlawhai chu thu a pek a, Inruk takin David be unla, ngai ta, lal chu a chunga a lawm hle el a, a siehlawhai po po khawma an hmangai che a nih. Chuongchun lal makpa hin um el rawh, ti ro, a ta. Chun Saula siehlawhai chun chuong thuhai chu David a hrieta chun an hril a. Chun David chun, Mi pasie le tukhawm hriet lo, keia ta ding hin lal makpa hang ni chu thil namena in ngai am a nih, a ta. Chun Saula siehlawhai chun David chun chuong ang chun a ti a nih, tiin an hril a. Chun Saula chun David kuoma chun, Hieng ang hin ti ro khai, lal chun lal hmelma phuba lakna dingin Philistin mihai servun 100 ti naw chu man ieng dang khawm a dit naw a tih, ti ro, a ta. Saula chun David chu Philistin mihai kuta inthitir a lungril tlat a. Chun a siehlawhaiin chuong thu chu David an hang hril chun, lal makpa a hang ni ding chu David chu a lawm hle el a. Chun ni tiemhai chu a la tling naw a, David le a mihai chu an tho va, Philistin mi 200 an va that a. Chun David chun an servun chu a hung phur a, chuongchun lal makpa a ni theina dingin lal chu kim takin an pek a. Chuongchun Saula chun a naunu Mikal chu nuhmeia an neitir ta a. Chun Saula chun David kuoma chun Pathien a um a nih ti a hriet chieng ta a. Chun Saula naunu Mikal chun ama chu a hmangai a. Chuongchun Saula chun David chu a ṭi ta zuol ta sauh a. Saula chu David hmelma a ni kumkhuo ta a. Chuongchun Philistin mi lienhai chu an va inthawk hlak a. Chun hieng ang hi a hung na, an hung inthawk dawk po le David chu Saula siehlawhai po po neka fel lemin a chang hlak a. Chuongchun a hming chu an chawisang hle el ta a. Samuel pakhatna bung 19. Saulan that dingin David a zawng. Chuongchun Saula chun a naupa Jonathan le a siehlawhai po po chu David chu that dingin a hril a. Nisienlakhawm Saula naupa Jonathan chun David chu a ngaina hle el a. Chuongchun Jonathan chun David chu a pa Saula chun that a tum che a. Chuleiin zinga zingkar chun fimkhur la, hmun inthupa inbi zing rawh khai. Chun fe suok ka ta, i umna phula ka pa kawla va ngir ka ta, i chungchang thua ka pa bieng ka ta, ieng am a nih ka hriet chun hril ka ti che, a ta. Chun Jonathan chun a pa Saula hmaa chun David chu an pak a, a kuoma, Lal chun a siehlaw chunga David chunga hin thil suol thaw lul naw raw se, i chunga iengkhawm a suksuol si naw a, a thilthawhai chu i ta dinga ṭha tak a ni si a. Thi dawn lovin Philistin mi a do va. Chun Lalpan Israel mihai po po sandamna ropui tak a thaw suok pek a. Chu chu nang khawma i hmu a, lawm khawm i lawm hle kha. Chuleiin thisen pawi tawk lo chunga chun iengdingin am thil suksuol i ta, a san iengkhawm um lovin David chu i that el ding maw, a ta. Chuongchun Saula chun Jonathan rawl chu a ngai a. Saula chun, Ṭawng inkhâmin Lalpa hringna sâlin ka hril a nih. ama chu sukhlum ni naw tawp a tih, a ta. Chuongchun Jonathan chun David chu a ko va. Jonathan chun chuong thil po po chu a hril a. Chun Jonathan chun David chu Saula kuoma chun a ṭhuoi a, in hma ang bawk khan a kuoma chun a um nawk ta a. Chun indona a hung um nawk a, chuongchun David chu an thawk suok a, Philistine mihai chu a va do a, a va that ṭeu a, a hmaa chun an tlansie a. Chun Saula chun a dina fei chawia a ṭhung laiin Lalpa tirkhawhri a chunga a hung tlung a. Chun David chun ṭingṭang a kei a. Chun Saula chun a fei chun David chu banga khaw de tlat a tum a. Nisienlakhawm Saula kuoma inthawk chun a fe hmang vat a, fei chu banga chun a khaw bur ta chut el a. Chun David chu a tlan suok a, chu zan chun a him ta a. Chun Saula chun David chu in tienga zingkara lo inchan a that dingin mi a tir a. Chun David nuhmei Mikal chun, Vawizan hin i hringna i humhim naw chun zinga hin an that ding che a nih, tiin a hril a. Chuongchun Mikal chun David chu tukvera a thlak thla a, chuongchun a tlan hmang a, a him ta a. Chun Mikal chun milem chu a lak a, khuma chun an zaltir a. Chun a lu tieng chun kel hmul lukham a sie a, puonin an khum a. Chun David ṭhuoi dinga Saulan mi a hung tir a, a dam nawh, a lo ta. Chun Saula chun David va en dingin mi a tir a, a khum pumin hung zawn suok unla, lo that el ka tih, a ta. Chun a mi tirhai chu an va lut chun, ngai ta, khuma chun milem chu a lu tienga kel hmul lukham khamin a lo um a. Chun Saula chun Mikal kuoma chun, Iengdinga hienga i mi hlem am a na? A himna dingin ka hmelma chu in suoktir a, a ta. Chun Mikal chun Saula chu a dawn a, Min fetir rawh, iengdingin am sukhlum ka ti che a, a mi ti annawm a nih, a ta. David chu a tlan hmang a, a him ta a. Rama khuoa Samuel kuoma a va tlung a, a chunga Saula thilthawhai po po chu a hril a. Chun ama le Samuel chu an fe a, Naiotha an um a, Naiotha an um a. Chun Saula chu, Ngai ta, David chu Rama khuoa Naiotha a um a, tiin, ti an hril a. Chuongchun David chu an va ṭhuoi dingin Saula chun zuolkohai a tir a. Chun zawlnei ruolin thu an hril dul dul lai le Samuel an chunga hotua um an va hmu chun Saula mi tirhai chunga chun Pathien Thlarau a hung tlung a, anni khawm chun thu an hril ve ta dul dul a. Chun chu chu Saula an hang hril chun midang a tir nawk a, anni khawm chun thu an va hril ve ta dul dul a. Chun Saula chun a vawi thumnaa chun mihai a tir nawk a, anni khawm chu thu an va hril ve ta dul dul el a. Chuongchun ama khawm chu Rama khuoa chun a va fe ta a. Chun Seku hmuna tuisunsu lien tak hmun chu a va tlung a. Samuel le David hi khawlam an um a, tiin an dawn a. Chun tuin amanih hin, Ngai ta, Rama khuoa Naiotha an um, a ta. Chuongchun Rama khuoa Naiotha chun a fe a, chun Pathien Thlarau chu a chunga chun a hung tlung ve ta a. A fe pei a, Rama khuoa Naiotha tlung hma khat chun thu a hril malam pei a. Chun ama khawmin a silfenhai a hlip ve a, Samuel hmaa chun thu a hril ve ta nuk nuk a. Chu ni zan khuo le sun ni thlak chun saruokin a zal a. Chuleiin Saula khawm chu zawlneihai laia ṭhang ve el am an ta ti an ti hlak a nih. David le Jonathan inruolṭhatna. Samuel pakhatna bung 20. Chuongchun David chu Rama khuoa Naiotha inthawk chun a tlan a, Jonathan kuoma chun a fe a, Ieng am ka thaw le, ieng am ka bawsiet a, i pa chunga hin ieng am ka suksuol a, hienga mi that a tum el hi, a ta. Chun ama chun, That lo ve, thi naw tawp i tih, ngai ta, ka pa hin mi inhriettir lovin iengkhawm lien sien, chin sien a thaw ngai naw a, iengdingin am hieng thu hi ka kuoma ip hlak a ta, ip naw tawp a tih, a ta. Chun David chun, I pa chun i mi lunginsiet dan hi a hriet chieng hle el si a, Jonathan chun hi hi chu hre kher dal raw se, chuong naw chun a lungngai awm em el a ti ning a tih. Amiruokchu Lalpa hringna le i hringna salin ka hril a nih, thina le kan inkar chu pen khat chau a nih, tiin a hril ur nawk a. Chuongchun Jonathan chun David kuoma, I hringnain a mamaw taphawt chu thaw pek pei ka ti che, a ta. Chun David chun Jonathan kuomah, Ngai ta, zinga hin thla thar a ni ding a na, lal kuoma thlaithleng awt ngei ding ka na, nisienlakhawm a ni thum ni zan tieng chenin phul tiengin bihmang dingin fe lem ka tih. Chun i pa chun ka um naw hi hung hre suok a ni hlauh chun, David chun a khuo Bethlehema va fe vak dingin a mi hni a, an sungkuo ta dinga an kum tin inthawi hun a na, lo ti la. Chun a ṭha chu, a ti chun, i siehlaw chu a lungmuong a ta, amiruokchu a lung a sen chun thil ṭha naw thaw a tum a nih ti hre el rawh. Chuleiin i siehlaw hi ṭha takin thaw la, i siehlaw chu Lalpa thuthlunga i lutpui ta si a. Amiruokchu bawsietna nei ka ni chun, nangin mi that law law el rawh. Iengdingin am i pa kuoma chun mi ṭhuoi kher kher i ta, a ta. Chun Jonathan chun, That lo ve, i chunga thil ṭha naw ka pa'n a tum ka hriet phawt chun ka hril naw ding che am a nih, a ta. Chuongchun David chun Jonathan kuomah, I pa hin inrawm takin dawn ta ang sienla che, tuin am mi hril a ta, a ta. Chun Jonathan chun David kuomah, Hung ta, phula va fe ngei tih, a ta. Chuongchun phula chun an va fe ve ve ta a. Chun Jonathan chun David kuomah, Lalpa Israelhai Pathien chu hretu ni raw se, zinga hieng tik pha hin amanih, ni thum ni amanih, ka pa ka hung dawp pha, ngai ta, David chungchang thu hi ṭha tieng a ni chun mi hung tirin ka hril el naw ding che. Chun ka pa'n i chunga thil ṭha naw thaw nuom ta sienla, ka hril naw che a, lungmuong taka i fe theina dinga kan thla naw che chun, Lalpa'n Jonathan chu a thaw thawin thaw sienla, chu neka nasa khawmin. Chun Lalpa chu i kuoma um raw se, ka pa kuoma a um hlak angin, chun ka thi nawna dingin ka dam sung chauva Lalpa lunginsietna mi hmutir ni lovin, kumkhawtluongin ka sunghai chunga khawm i lunginsietna chu bo naw raw se. Lalpa'n David hmelma hnuoi chunga a sukbo vawng hnung chen khawmin ma naw rawh, a ta. Chuongchun Jonathan chun David hmelmahai a inthawkin Lalpa chun phut a tih, tiin David sunghai kuoma chun thu a thlung a. Chun Jonathan chun ama a hmangaina salin David kuoma chun ṭawng an kham nawk a, ama hringna a hmangai ang chiein a hmangai si a. Chuongchun Jonathan chun a kuomah, Zinga hin thla thar a ni ding a na, i ṭhungna hmuna ruok ding leiin i um naw chu inlang ngei ding a na. Ni thum i um hnung chun fe thla vat la, kha hmaa thil a hung um laia inbiekna hmun khan hung la, Ezel lungbula chun um zing rawh. Chun inthemthiem ni awm takin a sira thal pathum hung kap ka ta, chun ngai ta, fe la, thalhai kha va zawng hmu rawh, tiin naupang tir ka ta. Naupang kuoma chun, En ta, thalhai chu i hnung tienga kha a um ie, la la hung rawh, ka ti chun, Lalpa hringna salin ka hril a, i ta dingin muong a umin ṭi ding a um naw ning a ta. Amiruokchu naupang kuoma chun, En ta, thalhai chu i khel tienga saw a um, ka ti chun, fe hmang el rawh, Lalpa chun an fe hmangtir che ning a tih. Chun nang le keiin thil ei hril tahai chungchang thua chun ngai ta, nang le ei inkara chun Lalpa chu a um kumkhuo a nih, a ta. Chuongchun David chu phula chun an bihmang a, chun thla a hung thar chun lal chu thlaithleng awtin a ṭhung a. Chun lal ni dinga a ṭhungna pangngai bang kawla a ṭhungnaa chun a ṭhung a. Chun Jonathan chu a ngir a. Chun Abner chu Saula kawla chun a ṭhung a, David hmun ruok kha chu a ruok a. Amiruokchu Saula chun chu ni chu iengkhawm a hril naw a, a chunga thil ieng amanih a um a, an thieng naw amanih ning a ta, a thieng naw ni ngei a tih, a ti lungril a. Chun hieng hi a na, thla thar tuok a ni hni ni chun David hmun chu a la ruok ta rawp a. Chuongchun Saula chun a naupa Jonathan kuomah, Iengdinga Jesai naupa hi zan i le, vawisun hin thlaithleng awt dinga hung naw am a na, a ta. Chun Jonathan chun Saula chu a dawn a, David chun Bethlehema fe dingin a mi hni a, min fetir hram raw khai. Kan sungkuo chun khuoa chun inthawina an nei ding a na, ka unauhai chun um ve dingin a min cha tlat a. Chuongchun i mi lunginsiet thei chun min fetir la, ka unauhai va sir ka tih, a ta. Chuleiin chun lal dawkana chun a hung naw a nih, a ta. Chuongchun Jonathan chunga Saula lung chu a sen ta thut el a, Nang nuhmei lepchi le kawmaw naupa, Jesai naupa chu i muolphona dingin le i nu saruokna sukmuolpho dingin i thlang ti ka hriet naw am a nih? Jesai naupa hi hi hnuoia a um sung phawt chun sukdet ni naw ti ni a, i ram khawm. Chuleiin inkotir nghal la, ka kuomah hung inṭhuoitir rawh, a thi ngei ding a nih, a ta. Chun Jonathan chun a pa Saula chu a dawn a, a kuomah, Iengdingin am sukhlum ding ning a ta? Ieng am a thaw hrim leh? a ta. Chun Saula chun khaw tumin a fei chu a hang inlet a. Chu chu lei chun Jonathan chun a pain David chu a that a lo tum ngei a nih ti a hriet ta a. Chuongchun Jonathan chu dawkana inthawk chun lungsen takin a tho va, chu thla ni hni ni chun thlaithleng a awt ve ta naw a. A pa chun David a sukmuolpho em lei chun a lungngaipui a nih. Chun hieng hi a hung na, zingkar chun Jonathan chun naupang chu ṭhuoiin David le an hmun ruot phul tieng chun a fe ta a. Chun naupang kuoma chun, Tlan la, ka thalkaphai hi va zawng rawh khai, a ta. Chun naupang chun a tlan lai chun a khel tieng chun thal chu a kap a. Chun naupang chun Jonathan thalkap thlakna hmun a va tlung chun, Jonathan chun naupang chu a ko va, Thal chu i khel tienga saw a ni naw am a nih? a ta. Chun Jonathan chun naupang chu a ko va, Hung tlan vak la, inhmaw rawh, muong naw rawh, a ta. Chun Jonathan naupang chun thal chu a ruot khawm a, a pu kuom tieng chun a fe ta a. Nisienlakhawm naupang chun iengkhawm a hriet naw a. Jonathan le David chau chun thil umzie chu an hriet a. Chun Jonathan chun a hriemhreihai chu naupang chu a pek a, a kuomah, Fe la, khuoa lo hang fepui rawh, a ta. Chun naupang chu a fe phing le chun David chu a umna hmun sim tieng panga inthawk chun a hung tho va, hmaia hnuoi sikin chibai vawi thum a buk a. Chun an infawp a, an ṭap rel a, David ruok chu a zuol bik a. Chun Jonathan chun David kuomah, Lungmuong takin fe rawh khai, Lalpa chu nang le ei kara le, ka thlahai le i thlahai kara chun kumkhuoin um raw se, tiin Lalpa hmingin ṭawng ei inkham ta kha, a ta. Chuongchun a tho va, a fe ta a. Chun Jonathan chu khuoa chun a lut ta a.